Hari ini temanku datang ke rumahku. Dia ke rumahku mau membeli burung murai. Sebelumnya kita salaman dulu. Dan ini aku tunjukkan burung muraiku. Ini yang baru menetas dan ini yang umur 4 bulanan. Temenku tanya semua burung ini harganya berapa. Dan aku jawab 1 juta. Tapi dia nawar 600.000. Aku mikir sejenak dan aku cek kantong. Uangku sudah